Teiso vi we, Kepenuopfü nko khriethor di teisozha kevi puo ma kerewa khala we nko ketsü hau la Kepenuopfü thezie tha we. Niepuu die nu pukecü, süla Khrista geinu chü kethepfukecü die huo, kekhrie geinu thenu va pemvükecü. Nko keze di tsali se kezekelie lietuo. Tsali khu 330, hau nko pete kezekelie lo, puo u kekhrie. Tsali khu 330. Nko tsali kekrie nie kesuo soi chülietuo. 205, A nu zie krei parliete. Kecha chülietuo. Kepenuopfü Jihova, hieko pete chü mu rheishü di, thie ketso hieko rüguo ze vorkeshü Kepenuopfü n pezie we. Thie teisozha kezivi puo pie hieko tsüshü di hieko bu kesürhomia chü di, thenu kerümia chü di, rüsuotuo kezhüko la n pezie we. Voketa teiko nu no hieko mhatho peteko nu hieko khruohishü di hieko bu sürho di, hieko mhathoko chülie di hieko nei di tsiedo rei vor n thezie shütuo di, n thezie tuo di haki ha vor ba we. Hieko kenei kekrei, hieko tsopfhü kekrei, hieko kenei rei se vor haki ha n thezie shünyü balie vi, hieko tsopfhüko rei se vor di Niepuu n ki rükhrotuo balie vi, no hieko ngumezhie di, tsiedo hieko rüsuolielie mu japie hieko mhatho chütuo kezhü pete nu shücie. Tsiedo, tsali nu hieko chathakeshüko la rei n pezie we, tsügeinu hieko n theja nguliekecü pele we. Siro tsiedo no n kituo Reverend K.N. Kele rei bu nu vor di n die pekezashütuo ze, no puo khro se di hieko bu n die kerünyü nunu, puo geinu kepar theja süko sürünyülie di theja ngukelie mechücie. Hieko zhapu tsali nu rei n zhapu chütuo di dojü se vor ba, ketho die nu shierei Niepuu, ketho die rei phrütuo ba, kecha krütau shierei khro shücie. Niepuu siro hieko haki ha, ushersko shierei, trafficko shierei pie n pele shüya. Niepuu kesekeshüko shierei pie n pele shüya, audio visualko rei pie n pele shüya. Kengu mhatho shierei, ngukemo mhatho shierei no si we, no japie tsiedo hieko Niepuu mhatho pete nu shücie. Kerünyümia chütuo di themia kekra vor ki kechushü ba, hieko bu zhapu kekreikreikecü rünyü mu ngukeshü geinu n theja ngulie mu hieko chü kethepfulie di hieko bu tuo la pakelie chüliecie. Hieko kerüsuo pete pie n pele shü we siro, teisozha hauha ABCC-e khapie se pastormia kethezie kehou teisozha puo chükeshü la n pezie we, hieko pastorko la rei kethezie pie n tsüya. No japie pastor Visato rei tsüshücie, Nino rei tsüshücie, Megozeno rei tsüshücie, Jesse rei tsüshücie, pastor Vimezo rei tsüshücie, uko kikru rei tsüshücie, uko bu thepfu di, Niepuu thekeso ruopfü nu hieko chatha vorkeshüko la n pezie mu, uko zhapu keviko la n pezie we, vorketuoko nu shierei no uko seshü di hieko bu, Niepuu uko bu nu, u tei ketso n zhapu chülie vi shi no süko nu, uko khruohishü mu hieko bu nu shierei hieko nu khapie, Niepuu uko tsüshü mu, uko la cha mu hieko bu keze di, n zhapuko chü zo vo puo thela tsokelie chücie. Puotei kevi hau pie hieko tsükeshü la n pezie mu, hieko mhatho rüsuo kekreikecü chü voketuo pete n bu japie peteko tsüshü nu di, Jisu a rhakelieu za nu cha we. Amen. Balie vite. Kekhrie kepelemiako, uko thie keze krodi puo chü di u pastormiako la Ukepenuopfü theziekeshü siro uko rei thezieshü ikecü tei hau ngukelie la Ukepenuopfü thezie ba we. N dzü shierei a pushü derei n dzü sie absent ketako la pu la sashütuo. Kehou honu pastormia teisozhau chü pezha se, pelhe sekecü, sikecü chüya di, kepuya, council nu rei sü kepu shüshüya. Uko rei va puo chü pezhashü zo. Derei pastor, UBC pastorkoe u kehou nu haicü chü morei vile. UBC nu sü pastormia khrie seya. Süla haikecü chü morei vile. Kehou kekra pastormia bu tsopfhü di kehou thekie baya, süko nu we haikecü chüshü rei vi idi ukoe puya. So Reverend Rachülie teiki rei sidi pu, süsie Pastor Visato teiki rei sidi pu, süla uko tsiedo haikecü haidi, mhapuo chü pezha pecha se mo di uko thuo haizo chü sedete, derei thenu zokecü la, thenu uko sincere di pu ba ro, süha kezhau zokecü la, u nei ba zo. Hanhie, mhapuo chü pezha phi zo mota rei hanhie, teisozha puorei penei di, a simple thank you, n pezie we, icü zasiyo puo chüshü, sidi uko kelhou la Ukepenuopfü thezie lashü, uko süsü chü votuo. Gift yopuo, zasi yopuo, khashü uko tsütuo ba, mu hanu a mhapuo pushü kenyü liro, vor UBC nu kehoulieya kecü pete khakeshü nu u zha vi seya. Süla hiekoe uko kethezie nu mha hakoha pete rü di chülieya ho. Süla nieko bu süsü thie rei mha pie uko thezie shü kenyü liro, kehou sünunu chüshütuo zhie cü zo. Pastorko pete bu va puo sie thashücie di a uko kieya mu, sidi, gift pie, gift puo nieko la kese pie keba süsü pieliecie. Mu, pastor kekreiko si mote, derei associate pastor liro, mezhie za ba, süla puo vor mote, derei puo kinumia vor ba, süla a puo kinumia bu rei sie thashü di, puo gift-u pieliecie di a süsü pushüya. Süsie uko gift pielieta liro, uko balalie rei vi, uko mechü keze sie thalie kevimia pete keze sie thalie di uko la Ukepenuopfü thezie shü, mu Ukepenuopfü bu japie uko tsüsashücie idi uko keze kecha chülietuo, derei gift-u bu reilietuo. Sie a pastorko bu va puo, nieko pezie rei, nieko ba nunu sie thashücie idi nieko kieshüzhie. Süsie, khorlie rei vite gift kepieko. Balalie rei vite. Siro uko tsiu va liro congregation-u kehou peteu chülie kevimia sie tha zolie di uko keze, Ukepenuopfü uko pastorko kelhou la Ukepenuopfü thezie lashü mu, kenuo nu chülie kevimia, pastormia rei thezie shü, pastormia dzie rei teshüshücie idi a sü pushücie. Tsiu va congregation pete chülie kevimia pete va puo sie thashüta mo. Sidi uko pete mechü kecha chütuo ho. Mu puotei selie rei vite. He, Niepuu no, n zhü teizi zhau nu zo shierei no hie kela lashüwe, no n ketsi keviko la hie ha mele di, vor di, n kepelemia ze di, n rüsuo bawe, n pezie, siro hieko thie, mha kecü puo, mha keduo puo chülie rei, hakoha rei, n theja phre zowe, n pezie we Niepuu, no. He, hieko sekeba hapie hie gei shü di hie bu thie ketso rei hai di, ha mele di, hie nei di lhouketuo, hakoha la kethezie pie n tsü we. Tsie bavüdo nu hieko kepethamia, hieko pastormiako kelhou la n thezieya we. Siro uko mhasi mhale khapie uko tsüshü di, uko bu se hie thekie si baya, mu hie kehoue uko la memia zhüya we, hako la rei n thezieya we. No japhi pie se uko tsülashü, siro n ki chakeshüko pete kecha rei rünyü lashücie di Jisu za nu chaya. Amen. Tsiedo rei, puotei kevi hau ngu lakelie la, thetse theru pete Kepenuopfü tsüshüzhie mu, uko seyie wo la chalie vorlie zhü kemhie di tsiedo rei seyie wo la chalakelie chülietuo we. Therie nu ketho die puo phrüshü di kecha tsa nu leketa kecü chülietuo. Jakob 5:15 nu mu 16. Pele di chakeshü la mhachü kezhüu bu la sielietuo, mu Niepuu puo thuo süu bu shürholietuo. Tsiu puo phoumawa shierei vashü puo tsütuo. Süla nie shürholieketuo la huoniehuo mhodzü nu nie kejo kemuko phrawalie, mu huoniehuo la chaliecie. Kemiathomia kechae kuo phi mu shükhrielieya. Uko tsiedo, dieli nu thu keba kemhie di Philippians la chakelie chülietuo mu, tsie ki Philippians ze huoyo se kezashü di kecha nunuko rei kezalie ilietuo we. Philippians thechü zivi se puo, Taiwan pekhrotsa mu Vietnam niethu tsatie baya. Kijü nu kijü rüshü tsokemo seyie kezhatho kenieu. Teicie 400 mese voketa ki Spanishmia bu uko kekha vor siro menuo tsatie Americamia rei uko se vor. Mu hau la uko sorkari sekecü, uko ki rheiko siro uko nanyü seyie hau nie mhie. Khristamia seyie chükecü Asia nu puo rübei zo. Siro kekra die pukecü nuolhou kekratho seu üsi. Thiedzü Japan sie Asia nu mhakenyitho seyie kenieu idi puya. Derei sorkari khukhrie moketa la seyie hau Asia nu mhakejütho seyie puo chü lerte. Nuolhou nu zase kejüthomia chü ba mu 200 kenyithomia chü ba. Tsie Philippinmia mia million 45 ki puo chazou seyie kekreikreikecüko nu mhachü di shüki rüka ketsepie u kikru tsükecü billion dollars ki üsi. Hau la Philippine economy vi la parzhie ikecü puya. 16th century ki Spanishmia Roman Catholicism se vorshü mu tsie ketso mehoshü ro 190,000 Khristamia ükecü puya. Philippinmia kekra tsa liro Roman Catholic mu uko ko se di sorkari mu thiethie themia kelhou kekha baya. Themia ketsa kro liro Muslimmia, uko liro 500,000 ki ba mu uko rei meti se baya. Philippine pekhrotsa kijü rüshü tsokemo kropuo kekha mu sorkari ki Islamic State cha baya. Evangelical Christian kehoue miamia zhü zo mu denominationko keze di dieliekevi se petha u rhie chü ba. Ndunhie ki kiükishü puo la vor mu hau nu mia kenie u tei voketa chü siro October zha 2 nhie rei kiükishü puo vor mu hau nu mia 72 siata. Mu mia 294 rüzalie mu themia u ki jüketa mia 90,000. Philippines nu kiükishü typhoon züdi mu tsunami kra seya. Teicie kepra lhe nu kepekako la themia kemezhie se bayawe. Tsieko kecha nunu kezashü di keze chakelie chülietuo we. Kecha ca nunu puo. Kepenuopfü bu themia kemezhie kebako va phishüketuo la chatuo. Kenieu, Kepenuopfü bu kedietho, kethoca mu kemiatho se Philippine sorkari tsüshüketuo la chatuo. Seu, Kepenuopfü bu Filipino kehou pie sieshü di uko bu kijüu nu dieliekevi se voshüketuo la chatuo. Dieu, kehou bu ketho die nu tha mu puo chülieketuo la chatuo. Tsa die kezashü kemhie di uko tsie kenourhei di pete keze chakelie chülietuo me. Tei keba Niepuu Jihova no puotei hako ha hio tsü lashü di hieko bu tsiedo la vor di Niepuu seyie Philippine la chalaliekevi puotei khalakeshü la pezie tho we. O Niepuu Jihova, thie hieko miapuo puo kecü khro lashükelie shülie. Bu tsiedo zo shierei Niepuu hieko kecha hako zo shierei rüna lashücie di n ki cha lashü we. Hieko Niepuu tsie kepu lashü kemhie di hieko Niepuu Philippine mia Themia kemezhie kebako Niepuu süko se n tsü lashüya we. Uko Niepuu kishüko hako kepekako vor di themia kemezhie di lhoukeba hako nu tsü shierei no the uko khro lashülie, uko phi lashücie. Niepuu Jihova no the u tsünu Asia nu Niepuu kepelemia rüna puo shükecü, puo rübei zokecü süu si lashü di pezeya Niepuu. N the Niepuu kehouko zo shierei kemetie lashücie di puo khie mhu Niepuu seyie, n si mo zü seyie tsa phi belo the süko nu zo shierei, u Philippines nu mo zo shierei Niepuu ketudieko si kemetielie di süko nu ta lashükelieu shücie di n ki chashü we. Puo Jihova hieko ze zo shierei süroko sorkari zo shierei se n tsü lashü we. The krüta kevi zo shierei ketie la pie tsü lashükelieu shülie. Uko vo sidi Niepuu Asia nu zo shierei puo the puo rübei zo shierei, mia la sierei Niepuu u khie mu rünako ze kekha lakelieu shücie di n ki cha lashü we hieko. Sidi no tsiedo zo shierei hieko kesa nu lashü zo pele di tsiya kinu hieko pete se di Jisu za nu chashü we. Amen. Mu tsie mha kengukelie tei balietuo mu, loko khorlietuo me. Kenou rhei ba di peteko la chashükelie chülietuo. Di keba Niepuu Jihova no tsiedo zo shierei hieko bu vi shürho di la vor mhodzü nu di keze kro puo se di keze kehou la keba la n pezie thor we. Siro Niepuu hieko tsie hotei nu zo shierei mha se vor n tsü lashü la vor ze n tsü laketuo hako pete zo shierei n vie zo derei hieko no kha hieko tsü lakeshü hau se di n tsü la vor we. N bo hau lelie mu hau se di Niepuu no kimhie zo puo shünyü ba shi puo sü shü lakelieu shü, pete bu zo shierei n medo nu mha peta lakelieu shücie di hieko tsie hieko pete se di Jisu za nu chashü we. Amen. Tsiedo diekepu lesson pemvü di Kethodie phrüshüketuo kerieu ro, Thesaloniako kerieu thuthe 5, khusokhu 12 mu 13. Thesaloniako kerieu 5:12 mu 13. Derei hie kezeko, hie nie bu nie donu liethomiako mu Niepuu kitsa, nie mho ba di nie tahitarhoyakezhako rhulie nu chaya. Uko mhatho la kekhrie nu uko le pezha philiecie. Siro nieko huoniehuo ze kezevi balie. Kekreiu liro Ibriko thuthe 13, khusokhu 7 mu 17. Ibriko 13:7. Thiedzü nie krütako Ukepenuopfü die se nie ki pukeshüko rükrashücie. Uko kedipuo mhie di lhou vo tsoshü shicü le di uko kepele dorielieliecie. 17. Nie krütamia die zelie, mu uko khrükhro tuolie. Kekreilamonyü sükoe nie phou pfhe latuoya. Tsiu thesie uko mhatho süko dze se pushüketuo la. Uko bu u nousuo monyü, u nei se di süko chüliecie. Uko nousuo chü liro nieko la kemevi puorei jütatuo. Hau Niepuu die. Teiso vi we, Jisu Khrista za nu vorkeba peteko kelhou lashüya. Huomia puotei kecha se nu vor ba liro, u nei di nieko ze lalieya we, mu huomia kerietho chü di vor ba ro, u nei kenei nunu nieko zelieya mu kehira keba ki, UBC se nie kehou chü di kekrotho vocie kecü sürei se nie ki chashüya. Tsiedo u kenei kerükrü puo liro, ndu nhie u membermia puo puo kiya chükelie puo kinumia ze vor ba, süla unie zekelie chünyü ba. Mezhü mu Dziesebinuo Metha, unie Friday nhie BMC nunu unie kiya chülie mu tsiedo kimia nupfu chü kerietho chü di vorkeba la nie ba nunu vo puo sie thashü di kehou bu unie zelieta mo. Mezhü mu Dziesebinuo. Nie pezie, ba lalie vite. Tsie puotei se di uko kepethau die kepu tsükeba mhodzü kezhütho nunu puo introduction tei puo balietuo, puo kekreimia mo, uko mia krau sü puo si ba zo, derei puo dze huoyo pushütuo. Kepethau Reverend Kele, tsiedo puotei chü perülie di vor u kehou nu zhapu chüshütuo di haki ha vorkelie la n pezie we kecü sü pushüya. Kepethau Reverend Kele liro Phevima Baptist Church nu teicie 20 zieza pastor chü vor. Mu süsie kor di ABCC nu CRMT department isiya, Church Relations and Ministerial Training Department hau hanu puo director chü di teicie 4 zieza lietho chü vorte. Mu puo thie puotei kekrü hau nu zhapu chüshütuo di vorkelie la puo pezie we. Kepusie pu rei kekreimia mo, derei puo ze vorkeba kepethapfü Meyiehole puo kinumia zo shierei u nei di nieko zelie we kecü sürei pu lashüya. Mu tsiedo unie ze di ABCC Associate Mission Director chükeba kepethau Kikruvilhou Hoshü mu puo kinumia Medono unie rei vor ba, süla nieko medieko nieko pezie va puo sie thashü di kehou bu nieko zelietuo me. Kekreimia mo derei va puo kenei nunu dzie tashütuo mo. Nieko pezie. Tsie tsidi puotei keshako se di kepethau Reverend Kele tsüshüwatuo mu, kepethau no sie puotei selie vite. Kehou za nunu n pezie we kecü zasi puo se n tsüshütuo. Teiso vi we. Puotei kevi kezha hau ngukelie la therie nu Kepenuopfü thezieya. Siro uko Pastor Visato mu puo teamko, u UBC kehou nu deaconko mu kehou krütamiako pete, tsiedo a bu u ABCC calendar nu program kezha kemeyie haikecü puo nu vor di, nieko mhodzü nu thashü, Kepenuopfü zhapu rei chülie, siro nieko geinu theja ngulie kevi tei hauha chükeshü la, uko program chükeshüko mu kehou krütamiako rei peziekecü süsü se di kepukeshü sü chüshüya. U kelakelie Jisu Khrista za nunu, a thuo a sünu shierei, a kikru sünu shierei, tsiedo hieko keze kepeza vorkebako peteko sünu shierei, u CRMT department sünu shierei, ABCC sünu shierei, nieko vorkeba peteko kelukeshü sü chüshüya, siro online nunu uko keze kepekro di Kepenuopfü rüsuokebako peteko rei kelukeshü sü chüshüwe. Pastor Visato liro Sunday nhie zhapu chükecü puotei se se zoya mo, puotei se pezü phir di zhapu chüya. Derei pastormia puotei pete nu zhapu chükeba puotei se cha se zo zü congregation u nei se rei motaya. Mu puo ro puotei se pezü za derei a puo ki nu puotei huoyo se pecha zalie vi nhie kecü süsü nhie kepu mu süla puo pezie. Mu puorei puo sü puo medo bakecü sü pu zü la puo pezie ho. Pastormia chü vorta zü sü u dze rei neitaya, laki puo u dze kropuo rei pie keza sü moro nu mo kecü kropuo rei neita kecü la puotei huoyo se pecha zataya derei tsie melie vor zoya mo zü la a tsiedo nieko bu süsü nu kedipuo a bear chüliecie kecü süsü se di keze kepushü we. Khristae kehoukie pie kehou bu nu puo krütamia rhulie nu kecü, Ketholeshü nu u ki pukeshü, sünunu kehou bu nu kenou si kenou rhe bakelie, mene bakelie, süsü chülie nu kecü dieca-i haki hanu keze di kezatuo kecü sü letuo. N pastormia rhukecü, hauha Kepenuopfü medo, Kepenuopfü mharhü mu Kepenuopfü chau nunu pastormia rhuliecie kecü, kezhü nunu, süki sünu keze di keza vo nyü ba. Teicie huo voketa teiki thiedzü football team puo baya, mu football team hauha puotei re sekecü puo ze kese shie. Rüzhümiako talented se ba zo, mu ko rei se kecü süsü rei ba zo. Derei uko tsie melie, uko coach, uko kepethau, uko chathau, süsü kepuko zeya mo. Huomia uthuo u se di, uko coach-u ki rei viko mu, u do viko mu rüzhü siko kecü süsü leta. Kropuo liro, uko coach-u gei complain rei chü. Süsie coach-ue uko ki pukecü, süko pie keyu rei chü, puo kengakecü sikecü ketso rei chüketa. Süla uko vo mia ze rüzhü mu kata, mia ze rüzhü mu katata zo vor si. Süla uko khunhie puo va puo keze kekielie di kerüchü. Mu team members peteko vor di keze kerüchü ba di mha puo pepikelie liro, co uko thie we nu, uko coach-u die ze tuo we. Puo uko pethakeshü, techniques puo doko pie uko ki pukeshü, puo kepetha süko sü medzi mu süu ze di keze rüzhü votuo we kecü süsü pepilie si. Mu süze nu uko rüzhü nu vo rüzhü di ko sedekelie süsü chülieta. Mu sünunu uko keze vikelie, kenou sikelie chü mhiekecü süsü uko donu la vorlie, success kelie, rüzhü khrekelie, kenei mu thenu keme süsü uko team nu la vorlie si. Sükemhie di kehou nu ha zo shierei themia kekra vor di keze krotho puo chü baya. Mu süu nu puothuo puo krüta puo baya. Kikru nu kehou ha, uko Ketholeshü nu ngukelie kemhie di kikru ha themo puo gei zatho kekreikecü bayakezha kemhie di themia kekra vor di kikru kezha puo chü baya. Mu Kepenuopfü kikru süu nu zo shierei Kepenuopfüe puothuo kehou süu nu krüta chükecü puo khashü. Mu süsü bu nu bo shütaketuo süsü monhie. Derei kehou chathalie, kehou thekielie, rügolie, mu kehou khruohipie kehou bu Khrista geinu memialieketuo la Kepenuopfü süsü chüshü. Süla we u pastormia rhulie, mu u pastormia khriekelie, hauha Ukepenuopfüe kesekeshü sünu u nou menekelie se vorlieya, keze kevi se vorlieya, keze kenou sikecü süko sü se vorlieya. Sidi u krotho bu zivi bakelie, thengu bakelie, ketheziekelie, u nou me bakelie, kepele nu shierei vi kechü sakolie, Kepenuopfü zhapu chü pevi sakokelie theja hakemhiekecü vorlieya we. Sükemhie di thedze hanu kemhie di uko krotho kekreikecü bahurei government nu shierei, morei NGO nu shierei, morei tsidi krotho kekreiko nu shierei, ha puothuo puo krüta puo baya. Süsie kikru nu zo shierei, u puo u zuonuo mia puo mia zuonuo bu nu sü krüta chüya. Leshüki puo nu shierei, kepethamia morei principal bu nu süsü krüta chü baya. Sükemhie di nhicuo süle puo zo shierei, puothuo puo krüta puo ba phreya mu hauha Kepenuopfü mhathokecü uko süsü rei lelie vi. Okay, süsie pastor morei kuopfheu ikecü Ketholeshü Keweu nu va 8 nu 10 mese ki pukeshü süsü rei ngulieya. Mu Latinmia die nu poimen ikecü puo, Greekmia die nu kelakeshü shepherd, kuopfhemia ikecü hauha Ketholeshü Keweu nu va 18 pukeshü süsü rei ngulie. Mu hauha keleu liro, kuopfhe hauha lakipuo pastor isi di rei seya, lakipuo kuopfheu ikecü nunu rei seya, lakipuo thiedzü teiu nu apostleko teiki liro, phichümia bu pastor chü pekraya zü la, elders ikecü sikecü die puo nunu rei seya. Süsie bishop ikecü puo nunu rei seya, morei overseer ikecü, morei kepethamia ikecü kropuo nunu rei sekecü kropuo rei ngulietuo. Mu sü ze di Jisu zo shierei uko puo tekuo kepfhe keviu zo kecü uko Johan dieliekeviu nu puo dze süsü pukeshü süsü rei ngulieya we. Uko siro thie ABCC-e Pastor Appreciation Day bakecü hauha uko thuo pesekeshü sü rei zo mo. Derei thiedzü kekramia kijü tsa, Clergy Appreciation Month thekhrü puo süsü bayakecü, sü nunu sede bakecü puo ngulie. Mu hauha bo hurei vo di Paul-e, Timothi kerieu 5:17 hanu pukeshü, hauha pemvü di, u bu nu u liethomia rhu selie nu kecü, rhuliecie ikecü mote rhu selie nu kecü, kekra die nu pukecü double honor. U rhu selie nu kecü süsü pukeshü, süsü pemvü di hauha pesieshükecü süsü ngulieya. Mu kele hauha, concept hauha liro, pastormia lietho chükecü hau nu u lietho, u mhatho mu u Kepenuopfü u pelekeshü süsü tupfü mu pie süsü chükeba, süsü rhu sekecü mese we kecü, sü nunu parkecü süsü rei ngulieya. Teicie 1992 ha mese ki u lietho, pastor lietho hauha tu chü pesiekeshü, uplift chükeshü, mu hauha encourage chükecü, kele puo nunu se parkecü uko hakia nu ngulietuo. Congregation mia krau zo shierei thie hauha, teiu nu offering rei pie vor di kropuo rei chülie di, therie ki liro offering kropuo rei chülie di se vor pastormia tsükecü süsü rei chüya shie. Süsie kekreimia kropuo tsidi Kepenuopfü theziekecü mhatho kropuo liro tsidi u pastormia rhukecü nu, u va rei chükeshü, sikecü kropuo rei chü, gift kropuo uko tsiedo kehou za nunu, khakeshü kropuo rei pie pastorko pesikecü, chükecü kemhiekecü kropuo rei chüya. Süsie lakipuo vacation kropuo pay chükeshü süla u sikecü kropuo rei kese pie u tsüshü, morei thekhrü puo mesekecü rei chuti khapie se u pastormia tsü di u bu rülikelie. Sikecü tei rei chü chüyakecü kekramia kijü nu liro süsü chüya si. Süsie pastormia ha Kepenuopfüe puo kenhekelie themia puo kecü la Kepenuopfü theja süsü puo geinu kro vorya. Mu süsü nu Kepenuopfüe puo kedakelie themiau ze di u la puotou, u la vi mu u khruohikelie süsü u chülieya. Mu sükemhie di we u pastormia rhukelie hauha we Kepenuopfü liethomia rhukeba. Kemhie di liethomia rhukeshü sünu Kepenuopfü u rhu, Kepenuopfü japie u tsükecü theja süsü rei ngulieyakecü, uko süsü rei ngulieya. Süsie Kepenuopfü thuo puo kiekelie kemhie di puo kepele nu shierei mu, themia bahurei Kepenuopfü kepele nu cie tuoketa, morei Kepenuopfü kepele nu tuo di, thephi kemesü puo ze keselieketa süko zo shierei kete kegu rügo khie ze la vor di Khrista kehou nu la vorkelie, morei dieliekeviu lielie mo di Kepenuopfü silie mo di kete kezei nu ketuo süko zo shierei chatha ze vor di kehou nu vorkelie, Kepenuopfü krotho nu vorkelie süsü rei chüshüya. Mu hakemhie di pastormia kijüthu kekho zo shierei u chathaya, kijüthu geinu tuo se kijü raja nu la tsü zo shierei u chatha tuoyakezha süsü chüyakecü süsü rei ngulie. Mu sükemhie di uko thie ABCC-e pastor dzeviezha hauha chükecüu nu, we puoca puo nei di chü bakecü, pastormia rhu, morei pastor appreciate chükecü. Uko appreciation hauha Tenyidie nu liro kethezie ikecü puo nunu zo moro, puoca va cha sa kemo sie sünu u mecha nu vo tsolie mo zakecü sikecü puo chüyakecü nieko kehoupuo sü si ba. Derei hauha nu uko rei puoca si di hauha chü morosuokecü süsü meyie se ba. Uko puoca si di chü bata zo, derei tsiedo tei hau nu shierei uko bu mha puo le kesaliekevi morei le pesu saliekevi sikecü tei puo nhiekecü a süsü le thakecü la sünunu hau pu thate. Efesako 4:11-12 nu nguliekecü Kepenuopfü kesekeshü Kepenuopfü mhaphro puo si pastor ha. Süla nu uko kehoupuo shierei süsü rhuzhü. Süla mia puoe, morei mia puo kenie, mia thenie nu, morei thenie kezie nu, mia puo kenie pastor kecü kedipuo la chü ba shi, morei puo tha, morei puo lietho, puo ca hauha, si tso mokecü, sikecü rei, nei nhie, morei nei laliekevi sürei chance ba sekecü la, a mhacayo pushükenu liro, uko pastormia ha supuo shi, mu puo kedipuo chü ba shikecü süsürei, situo motaliekevi süsü, neiya liro, sü misunderstand chü batalievi, morei misuse rei chü batalievi. Mu sita liro süsü mhapuo tso mo batakecü, süsürei neitaliekevi, sünu uko kehoupuorei, süsü lelievi zü nhie. Mu süla uko Bible medzi di hauha chü bakecü zo. Mu süla uko pastormia mhatho, tsiu, pastormia kelhou, mu puo zhapu hakoha puo value keba, themia kevimia mu mha kevi kezha chü bakecü, süsü si di, süsü le di, uko puo thezie zhükecü, ketholeshüu medzi di a süsü pushüya. Mu hauha geinu pastormia zo shierei themia zo, vitsi molievi, morei kekuothomia, kezhathomia zo molievi, chü mo kizatie. Derei puo kelekemedo nu shierei, puo ruopfü kezatie shierei, puo chü pekuokeshü, puo support chükeshü, puo bu puo nou thepfukelie, puo keleu rei meti sakuokelie, puo bu puo rhie chü sakuokelie, puo bu sü geinu puo khapie Kepenuopfü tsü di, kehou the kepevi salie di, puo kelhou nu, vi sakuokecü, vi rükrü sakuokecü süsü bu parlie di kehou thekiekelie, süsü kele mu kemengu nunu uko mhatho hauha rei chü bakecü nieko bu süsü rei krashünya. Nyü ba. Mu süla studies kropuo nu pusakecü, appreciation hauha die kezha se puo kekramia la mu uko la rei sü meyie se. Appreciation hauha geinu mha kevi puo prove chükeshü mu method hauha vithorkecü, süsü u liethomia motivate chükeshü, u liethomia nu chü pezha mu chü kethepfukeshü, chü pekuokeshü, sü nunu u bu nu productive sakuokelie, u mhatho vi sakuokelie, thetho chü sakuokelie mu chü kehie sakuokelie, puo mhatho nu puo committed sakuokelie, puo khasashükelie, süsü chülie shie mu sü parlie shiekecü, süsü rei thakeshü süsü rei ngulie. Uko Appreciation Day hauha pastormia chü pekuo tuolieya zü uthuo sü uthuo rei experience chü. A kenuo sü medzi di kenuo thedze kropuo rei pusashü, a thuo a dze kropuo rei pusashü ba. Derei sü geinu, uko tsüphrümiako rei puotei sozha haikecü puo nunu, sorry, haikecü puo nunu rei, uthuo u pastormia penuo sakuokelie, pastormia ze khrietho chü pevi sakuokelie, pastormia thau rei si pevi sakuokelie, si kemetsü sakuokelie. Nieko mia puorei pastor si mo ba lho. Derei laki puo si bakecüue sü excuse nunu chükezhü kropuo morei lekezhü kropuo rei le motakecü süsü rei balie vi le ha, a thuo a lesson hau kese bakecü teiki sü rei le ba kekramonyü, pastor sü, puo sikemo puo mo le, pastor sü, themia sikecü puo lekecü süsü rei, nunu laki puo, u rhu morei vi nhie, morei, u thezie morei vi nhie, morei u tshe morei vi nhie, morei u mhatho kevi sikecü puo pukeba sü nu, u pu pevikeshü, u theziekeshü sü rei chükecü süsü rei, meyie se ikecü süsü rei le tso motaliekevi süsü rei, uko kehoupuo ki rei balie vikecü süsü, a thuo sü rei le ba. Mu hauha geinu zhapu rei chülie ba, hauha geinu japie ketsülie ba, hauha geinu, no shierei kenei ngulie ba, kekreilamonyü we mha ngukelie rübei mo di khapie mia tsükecü we viko mu sü theja bakecü ketholeshü nu uko sü pukecü uko rei sü experience chüya, mu sü geinu theja rei ngulie bakecü uko süsü ketso rei ngulie. Uko Ketholeshü Keweu nu meho vokecü teiki Jeremia thuthe 3, khuso 15 nu, a nu kele kemhie pastormia khapie nieko tsütuo, uko bu mhasi, tsiu kesi kelepie nieko va chütuo ikecü thiedzü Isaia, sorry, Jeremia siedzekesiu teiki süsü pushü. Mu uko Tenyidie nu translation nu zo shierei pastormia isikecü hauha thuyie keweu nu süsü pu. Derei la vor kesau nu 2019 ki se parkecü nu liro kepfhemia khashütuo ikecü sü nunu selakecü sikecü puorei ngu. Derei pastormia ha kehou mhitsie, süsü mu kehou zho, kehou chatha, süko sü medzi di puoe süsü tupfü petakeshü sü geinu kehou bu sürho bakelie, tsiu kehou chü perhei mu tsüphrümiako chü perhei se bakecü mhatho süsü chüyakecü uko sü kepu shierei pu lata. Paul zo shierei süla tsiedo Ketholeshü kephrüpfü phrükeshü kemhie di, Timothi, sorry, Thessalonia, pu kekrü süsü bate. Thessaloniako krütamiako ki pukecü, krütamiakoe kepelemiako chü kethepfukecü encouragement hau khashü ba, süsie ruopfü kezatie guidance süsü khashü baya, süsie, kehou bu nu, mha kepecu persecution, süko ze kesekecü teiu nu shierei, morei false teaching, süko ze kesekecü teiu nu shierei kehou bu puothuo puo tha nu puotou di balieketuo la. Die hauha pie se di Thessaloniako ki pu. Puo uko tarho sashükecü uko bu nu pastormia rhuliecie, pastormia le pezhaliecie, uko appreciate chüliecie, mu uko krüta hauha nieko rei kekhrie mu thenu kemene, tsiu, nieko thezho kevi, süko sü se di keze kehou maintain chükelie, kehou bu nu puothuo puo tha nu metsü mecie mu Kepenuopfü zhapu chü ba di Khrista la vorkecü ketso siliecie kecü hauha Thessalonia kerieu 5:12, 13 haki ha pukeshü süsü ngulieya. Khuso 12 nu uko nguliekecü, tsüphrümiako mu kehou bu nu puo pastor rhulie nukecü khuso 12 hanu ngulie. Pastor ha puo mhatho kidepuo re ba shi. Puo lietho kechü nu, puo kikemhie di kehou thekie ba shi. Mu Kepenuopfü kehou kethekie nu kikemhie di kehouko tarho mu kehou nu lietho chü ba shikecü uko süsü ngu baya. Süla, pastormia ha u ruopfü kethekie u krütamia chükecü, from the cradle to grave ikecü süsü pu baya, sü ketho tuo zo. U penuokelie teiki u burden rei kecha chüshüya, Sunday school nu u thekie mu u rügo mu Sunday school teachersko rei ze di, u petha shierya, sivorei u kisükiya nu shierei puothuo u kisükiya rei kese pie u tsüshüya. Süya, mia krünuo chükelie, mia puo mia zuonuo chükelie ya we nu shierei u thekie zo vor di u kesie nhie ketso shierei u se kesekeshü süsü chüya. Mu hauha die hauha pukeshü hau rei ketho sekecü uthuo u nunu sü le bakecü la se di kezakeshü sü chüshü. Kepenuopfüe mengu puo morei patient puo khapie puo tsüshü. Kepenuopfüe thepie puo morei nunyü puo khapie puo tsükeshü. Süsü se di puoe Kepenuopfü puo kiekelieu nu, Kepenuopfü puo kedakelieu nu, Kepenuopfü puo kenhekelieu nu, puoe sü se di kehou tsüphrüko thekie, süko sü chatha ze di, süko bu nu vo nha kepejora, Chieliko 20:3 nu pukeshü kemhie di, nha kepejora tuolie, sünunu puo va chüshülie, dzü kemene ra süko huo ze vo di, ko pfhe kethomia kemhie di, puo lietho süsü chüzhüya mu, puo ko pfhe lietho süko sü chüzhüya we. Uko pastormia ha themia kevimia, mu mha kevi kezha chü bakecü süsü si phre ba ngu phre baya zo. Derei pastormia zo shierei themia zo mu süla mia pete nei chü tsilie kenjü, mu mia pete nei chü tsilie re mecie. Kekreilamonyü uko siliekecü Jisu Khrista zo shierei mia pete nei chülie mo. Mu süsü mhapuorei le re mo. Süla Richard D. Haines ikecü puoe, u kehou nu puo memberskoe puo pastor pie se di hakemhiekecü kro puo, pu baya shiekecü kro puo, a süsü se di kepu sashünyü ba. Nieko rünyü, va kekra rünyü bata mecie, mediako nunu rei ciedo sü mha kekra ngulie bakecü la süko nunu ngu ba mecie zo ho derei pastor kemedzümia bu chüta liro, puo experience ba mo le, sidi puya shie. Süsie puo tsütha pu bata liro, tsa thor le, isidi pu rei taya shie. Süsie puo nuonuo mia pengou sorou, mia sorou thenie ta liro, puo nuonuo kra thor le, isidi putaya. Puo nuonuo dzü liro, thakie kesuo, mu example kesuo, thashü baliekecü süsü rei putaya shie. Puo kinumia sier di kehouki nu choirko nu ciedo kemhie di thenu mhie di nie tsali chükecü sünu, puotei pete sier thata liro, puo kinumia zo shierei, mia mhodzü nu sier puo nei thor le, isikecü puorei puta. Sier mota liro, puo nupfu ministry la puo nou nyü mo le, puo nou meca mo le, ikecü süsü rei putaya shie. Mu hako ketho mo mo shi nieko thuo süsü rei leshü ro vi zo. Okay, süsie pastormia leshü note nunu hai di zhapu chü liro, puo ready made sermon puo se vor di zhapu chü a zhü zo le mu sü soto le, soto sore le, ikecü süsü rei putaya shie. Süsie extempore speech mhie di extemporaneous message süsü pie zhapu chü liro, puo zhapu sü thor le, si tso le kenjü le ikecü süsü rei putaya si. Süsie puo pusakecü, puo lesson kesekecüu nu puo study chü pesü sekecü la puotei se pecha keba sü rei chüya, sidi u keseya. Siketa nu, puo themiako rüli leya mo le, puo themiako pfhüya mo le kecü süsü putaya shie. Puo kehou nu tsüphrümia lu hau ki vo di kikru kebereko chüketuo teiki, puo lukia ki votuoya kecü, sü zo le, ikecü sü rei putaya shie. Kejümiako, meho pekra morei kejümiako pfhükecü süsü chüketuo nu, puo thuo vo di puo tsü puo chünyü kecü, sikecü puo chütuoya kecü zo le süsü putaya shie. Keneimiako, puo neikecü mhie di kropuo keneimiako meho, morei keneimiako ze kerüchü pekra mu sikecüko ze pekrata liro, puo aristocratko, themia keneimia mu kevimiako, kezhamiako, süko sü rübei ze di khrietho mu, rükriethor le kecü süsü pie puo putaya shie. Süsie, kehou la puo nu nyü di development puo nu mha puo pushü liro, puo dictator themia puo zo le. Morei sükemhie kecü sü chüta le kecü sü rei puta. Süsie, cidi, puo nu nyü mota mha puorei pu mota liro, figurehead yo puo thepie puo puo za puo tupfü di tsi ba kecü zo le kecü sü rei pie puta shie. Süsie illustration se thorta liro, ketholeshü nu puya mo le, ketholeshü neglect chüte le kecü süsü rei pie puo putaya shie. Süsie puo pointko sü mo le kecü süsü rei putaya shie. Puo tou kemo kekrükecü condemn chü liro, puo se di mia nu chü kekrüta kecü süsü rei putaya. Süsie compromiser puo kecü süsü puo pie sü sidi kietaya shie. Puo bavüdo puo zhapu chüta liro, teikhrie kemhie di, lukia ki mha pete pu di, sikecü sü rei pie puo putaya shie. Süsie sü tso mota liro, puo lesson kese metsü di, diepu pedzüwaya le, ikecü süsü rei putaya. Süsie ketho pie puta liro, mia nu chü kekrü, mia nu chü kemeyieta kecü süsü pie putaya. Mu puo se di ketherakezha mia hypocrite mia kecü sü rei putaya shie. Puo mia pete nei chülie mo le, ikecü sü rei pie puo putaya. Süsie tai dze puta liro, puo süki raka dze pie rübei pie zhapu chü zo zo le kecü sü pie puo putaya shie. Süsie sü rei pu mo lata liro, puo themiako develop chükecü morei kehou develop chükecü la puo nu nyü puo nu mecü mo le kecü süsü rei putaya shie. Süsie, puo kaza vi mu kaza kra di, sikecü süsü ngulieya liro, puo süki raka rübei la mhachükecü zo le, ikecü süsü putaya. Siro puo kaza sü tsa liro, puo tsüzie ngu morei vi le, ikecü sü ketso rei putaya shikecü süsü rei, themia hauha süsü pushü. Süsie puo diekepumia guest speakermia ze vor zhapu chüta liro, puo thuo puo tho puo zha chülie mo di, pie mia pele mu mia kie ze vor di sidi zhapu chü ba shie lekecü, puo thuo puo pie puo responsibilityko pfhüshü mo di tsükemhie tsü chü baya lekecü süsü kecü pie putaya shie, putaya shie. Hakoha ketho mo shie, nieko thuo süsü leshü rei vi ba. Mu tsiedo teisozhau ze di u pastormia la nu mha le morei mha hakoha kepu keba teiki a hauha rei se di kezashü nyü kecü la sü se di kepushü. Teicie kekra voketa ki dieta meciete. Derei, süteiki liro uko kehou shierei, kehou tsü ba, süsie kepelemiako zo shierei kepele ca rei silie mo. Kijü kitsatie kelhou nu shierei lhou rei le si mo, mhasi mhale rei si tso mo, kepele cau rei si di kepelemia chülie kemo sikecü kekra vor tsüphrü chüketuo teikita meciete, dieta meciete. Derei mia puo pukecü themia süsü vor kehou balie ya mo si. Mu puo pukecü, pastor tsü bakecü chie a vo kehoulie lho kecü die puo putuoya si. A thuo a kehou nu phevi ma, kehou sü kehou zha mo kehou kecü puo zo. Derei sünu pastor chülie therie ki, u kehou nu themia kekra rei zu krie, mu zu zekecü kekra baya, mu a süsü ngu. Mu süsü nu, uko kehoumiako hakemhie di zu krie zu zekecü hauha kekrüte puotoute mu ketholeshü hau pecuya hokecü a sikecü kropuo pukeshü teiki, kropuo sie pu di, zu ze mota liro kikemhie di u va kralieta, kediu pie u va krata. Kikemhie di u nuonuo meza pie leshüki nu vota. Kecü süko pu parte. Se süko pu parkelie keta teiki a rei, mhapuorei tseki zo ze a mhapuo pu mote. Di si ba di hasie nu kecha chü ba ru Niepuu thuo, u chathakeshü sü rei le ba. Mu a pukecü liro, nieko thuo leshü phi, tephriemiako, Biharimiako lievi, Bengaliko lievi, morei non-local South Indianko lievi, kehoupuorei lievi. U Nagaland nu Kewhira mu Dimapur vorkecü teiki kekratsa rei kam kashü chüketuo la, u ra u va kra tsülie kenjüta di u kijü nu vorya ho. Mu süko vorkecü teiki u half pant puo, morei vest puo, bunian puo, slipper pfü krie kewe to puo tupfü di vorya. Si vor di vor mia chalie chü ba, mia kituo chü ba, mia chalie kecü kerüpuo chü ba, si ba di rülilie di mia ze kesilie, mia bu rei sidi, u pelelie kesü sikecü süsü rei nguliekecü nunu nhie, u khruohi sidi u bu duka kecü puo chülie, theli kecü puo chülie, teicie kenie se nu chü pevi selietaya. Sidi teicie kenie se, siesü, mhanei phi partakecü, uthuo u mhi pie ngutuokecü, n khie ki mu a khie ki nu sü ngu ba zo mu kikemhie di uko die hako pu bata le vituo mo. Kepenuopfü n bu nu zu chü zewe se, n va krakecü, n nuonuoko thekiekecü sü zo kemo shie, kekrei chülie kenjüketa Kepenuopfü sikecü nunu n pelhou kitsa nu khashü me, a sü pu parte. Mu sü pu kepar teiki, süsü Kepenuopfü geinu zo derei Kepenuopfü thuo u tsüphrümiako khruohishü. Sidi, tsie zu kekrei jütotakecü moe, derei, zu zekecü zokecü we, si phi mote, jüte. Mu kekrei sü puo tsie la hoyo sü pesha mecie zo. Derei zu kekrei zo shierei tsie tsa sete. U deaconmia, u krünuo meseko kro puo, mia we kro puo, pu zo liro, a thuo sü Christmas sü, zu se di, sikecü ketso rei chüyakecü sü se pukecü sirei u nie nunu sü rei sita zo. Derei thakie puo la a pukeshü zo honde. Sükemhie di u kehou, ABCC kehou kekra zo shierei thiedzü teiu nu sü hakemhie di vor zo we. Puoca si tuo mo di kehoumia chükecü süsü rei chü di vor zo we. Pastormiako zo shierei part time süsü pekraya, full time lietho chükecü süsü rei tsa se. Süsie theology phrülie di vor pastor chükecü sikecü rei tsa se. Retired keta kro puo government service chütuo di pension keta kro puo thuo pastor chükeba süsü rei siya, rünamia kro puo nu thedze sikecü, kepethamia, leshüki nu kepethamia kro puo bu rei pastor in charge se di, lietho chü vorkecü süsü rei si. Hakoha u zha vi se di layman hakoha kehou thekie pevi se shü di kehou memia shierlie di tsie uko ABCC kehou sü puo tha vi sete, mu kehou memia seliete, mu kehou rei, mha kekra nu vi kehie parketa uko süko sü pete ngu vorte mu ba hurei tsie uko donu tsie do zo shierei phichümiako süsü, ngu pevi se bakecü, a ki rei ngu peviko mu ngu pekra thedze si peviko kecü süsü rei chü balie vi. Mu sikeba teiu nu zowe süki rüka tha rei mere mu kehou incomeko zo shierei tsakecü la, rünako nu kro puo liro, kehou mechü pete chü di pastormia lie vüya shie. Sü rei si. Mu zha puo rübei zo kemo chü di u khu chü, tekhu rei sepie u tsü, u liethoko, u zha, u mhathoko chüpie u tsüshü, u kiko rei chüpie u tsüshü, süsikecü süsü rei chüya si. Süsie teicie thelau nu telha kro puorei se u tsü sakecü sü rei chüya si. Mu hakemhie di lietho chü vor, derei uko zha chü pevi sekeshü sünu uko ABCC zo shierei tsie u dieliekevi uko ki vorkelie teicie 140 mese süsü parliete. Mu phichütakecü süsü pulie vite, teicie 100 zieketa sü. Süsie kehou kekra zo shierei tsie, centenary rei nyilie, Golden Jubilee, Platinumko zo shierei nyikelie, kehou tsüphrüko zo shierei mia 2500, mia 2000, mia 1000, süsikecü kehou rei uko ABCC nu sizikecü ba sete mu kehou thawa vi seta zo kethote. Süsie kekreizatie puo lie pastor lietho hanu nu leshüdo zo shierei tsie pastormia kekra rei u dodzü chü pevi selieketa, u süphrü nu vi seketa, u PhD rei chülie, doctorate rei chülie, u double master degree rei chükelie sikecü, süsie, tsidi BD si, MD si, morei, ordained minister rei chü di kehou thekie mu training kekra chülie di, course kekra lielie di sidi zhapu chü baketa süsü chü ba di mu puo tha zokecü we, rükrie seta zo mu vi kehie seta zokecü sü rei pulie vite, mu süla rei Kepenuopfü pezie ba. Thie kehou vi kehie mu, kehou puo cha rei meya, facilityko rei vi, kishükinyi tha nu rei vi, süphrü kethu kephrüko nu shierei vi kehie se mu kho sete. Süsie tsie ba hurei, technologyko tsatie nu leshüdo liro mha kekra nu advance keta uko süsü rei ngulie vi, computer, internetko, transportationko, communicationko, hakoha zo shierei vi thorte, mhanya mhara zo shierei vi thorte. Süla tsie rüna nuko kehouko zo shierei mu, town nu kehouko zo shierei mhapuorei kekreikecü ba sa mote. Kekreilamonyü facility hako vi thor bata mu mha peteko accessible kecü morei, mha hakoha available keta la nu hakoha pie se di kehouko shierei khruohilie mu zhapu chüliekelie cha rei kekra parliete we. Süla kehouko zo shierei puo tha vi seketa ki ze di uko süsü nu parliete, süla uko mha hakoha chü morei vite, morei kehou la mha rhüsa morei vite, kehoue problem ba sa mote, kehoue vi tsite kecü süsü chülie mo. Süsü latsa puo vi kehie zhü zo mu advance zo. Derei sü ze di kekreitsa puo, latsa puo liro, puo demand rei krakro ba, puo problem rei krakro ba, puo kere rei krakro ba, workload rei krakro ba, pressure rei krakro ba. Mu süla a thuo le bakecü, hakoha challenges kekra ba zokecü, puorei jü mo. Kehou tsopfhü süla rei di jüketa süsü chü motuo zo. Mu mha kere hakoha peteko rei ze keperhie mu, hakoha ze di takeduo zhü zo. Latsa puo keviu mu latsa puo kesuo rei ze keperhie di sidi thevi theza lutsa rei ta zhü zo. Kehou kezha morei ba hurei, kehou kecü kropuo mu rüna nu kehou kropuo liro, kehou kezha keneiko sü, pastormia kethezie hauha chü morei vilie kecü süsü rei puyakecü laki puo vado siya ho, siya ho die si sikecü ndie. Derei a thuo le la bakecü süsü rei puotou se zo mo nhie kecü süsü le ba. Kekreilamonyü kehou town nu kehouko, uko thuo leshü phi. Kehou rüna nu kehouko mu kehou kecüko ki rei puo mhatho we kra se. Double, triple khaliecie. Va ker kezie rei krakro ba, keba süsü ngu baya, nieko kehoupuorei, uko kehou ba hurei thakie UBC nunu ngu sekecü, kehou hauha liro mha kekra nu advance mu, ABCC kehouko donu, kerietho nu tuokecü, we rei süsü le baya. Mu u program kekrei nei ta mo liro ker haki hanu kehou houkecü pastor tsiedo pu thakecü mhie di, u rei süsü chü vor zhü zo mu, u kehou ha kemhiekecü puo nunu leshütuo liro, mhako sü chü zhü mese mote, morei chü morei vite kecü, sikecü puo nunu leta lievi kecü, süsü le ba derei a kele ki sü sita zhü mo nhie kekreilamonyü, kekreiza puo nu leshü liro a kenjü puketha kemhie di, ruopfü lietho nu zo shierei, ruopfü kethekie nu zo shierei, süsie kehou ministry nu zo shierei mu puo needsko meho vokecü teiki, mha mu town nu kehoumia kecü sü, mha kenei rei kekra batuo, kezhamia rei kekra batuo, chüliekevi kekra ba zo. Derei sü ze di, süko keter chükecü mha puo, süko sü mezakecü, süko sü va chükecü, süko sü khruohikecü, süko sünu mha kekra tsierei chü morosuo ba mu süko kekreiko ki rei, kepushie pu rei, sü chüko kekra chü sa morosuokecü. Sacrifice kekra chü sa morosuokecü. U thuo, u kha sashü morosuokecü, pastormia, u bu nu, puotei pete thepie u tupfü mu pie kecü. Uwe, uko pastor Visa tuo mu puo teamko mia pengou bakecüko peteko keze kerei di pfü ba zo. Deaconko rei kehou krütamiako keze di süko se pfü ba zo. Derei pastor thau mu lead pastor responsibility puo dutiesko zokecü we. Pastor puo thuo tupfü ba. Mu a sü rüli süsü kinu pu tha ho. Süla appreciation hauha meyie se, uko la tsierei meyie se ba zo, mu meyie mimie zhü zo. Mu hauha, u kehou mu, kehou liethomia mu, puo memberko, kehou nie donu, puo relationship reinforce shü bakecü, sikecü mhatho puo. A kenjü pu thate. Mu hauha chü perheikecü, süsü kehou sürho chü perheilie morosuo ba, chü pecolie morosuo ba, chü petulie morosuo ba. Sidi uko cithie ABCC diebo sielie zieliekecü, kehou bu sü geinu sielie mu zielie mu, Kepenuopfü la nu mha kezha chü sashü morosuokecü. Süsü nu uko puo demand hakoha, u khie u mhu, morei uko ze di ta zhü zokecü, süsü nieko bu rükra sashünyü ba. Pastormia puo responsibility mu puo program puo dutiesko pete uko kepu tsolie kenjü we. Derei a kezhü nu puo ministry puo kehou nu kedipuo zhü chü ba shi. Teicie programko, thekhrü programko, weekly programko, general kehou general nu mharhüko, süsie departmentko, puo appointmentsko, morei puo meetingsko ndie, morei normal service, special serviceko puo, sikecü tsie melie baya, kecha kehouko, kikru mere morokesuoko, ruopfü kitsatie developmentko, office mhathoko do, administrationko, missionko do, Bible study do, training khashü morokesuoko do, puo daily schedule ndie, süko zo shierei leshütuo liro, süko nu zo shierei puo kidepuo merei ba shikecü, kehou la nu, ha tsie kehou tsopfhüko, baptismko rei do, Lord's Supperko rei do, morei kehou nu tsie mu tsie mha chükeba, kehou kinu development mhathoko rei do, kicha mhathoko do, council, ABCC council mhathoko do, NBCC programko do, süsie puo thuo süko sü rübei mo di, vo di, funeralko do, weddingko do ndie. Süsie chazou public nu zo shierei ndie, tsie pastormiako rei kiekecü tsie melie süsü, nei seya. Hakoha lekeshü. Voketa, puotei cha ba kemo. Tsiedo mhodzü kinu uko ABPDK pastor deacon krotho office bearerko ze di hieko Khonora le kehou. u kehou kepesikecü teiu nu, kepesi thakecü a sü rünyü ba. Week puo nu, zhadu do puo nu, program thepfü ker baketuo süko sü se di kepesi bakecü a süsü sishü. Mu rüna nu morei kehou puo nu zo shierei, zhadu do puo nu program süde baliekecü, morei süde ta zhükecü, ta kedu zhükecü, uko süko sü leshütuo liro süsü, kidipuorei, hade puo, kimhie di tupfü mu pielie ba shikecü, leshütuo liro süsü sitalie vi mu sü le baya. Uko tsiedo lesson nu pukeshü kemhie di, hau Thessalonia kerieu 5:12 nu, derei hieko, hie kezeko, hie nie bu nie donu liethomia mu Niepuu kitsa nie mho ba di mia tarhoyakezhamiako rhulie nu chaya. Uko liethomia rhu mu puotha hauha si di, liethomia lietho hauha Kepenuopfü thuo khakeshü pie puo te we ikecü süsü Ibriko 17:13 nu rei Ketholeshü kephrüpie süpfü khinhie phrüshüte. Mu süla Ibriko di nu rei pukecü, uko ruopfü pfhe tuoya shie. Uko ruopfü kepfheu chütuoya. Uko ruopfü manager chütuoya. Uko ruopfü süsü rüguo se tuoya mu süla kijü nu kehou chükeba, no tsüphrü chükeba teiki vo tsoliekemo chie, puoe n ruopfü kuo pfheu chü di, n pastor chütuoya. Mu sünu khunhie puo, puo lietho süsü, puo mhatho süsü khunhie puo, puo account, puo, derei Nagamese nu hisap, puo hisap kitab ndie. Sü se vo di Kepenuopfü mhodzü nu khashütuo si. Süla hauha lekeshü teiki u nou chüti, as a pastor ndie. Kikemhie di, kuo pfhe lietho sünu a kehou tsüphrüko mia puopuo kecü, thekie rüguo mu chathakecü, lietho chükecü sünu, a tho a zha chüshü mo liro a kikemhie di a hisap sü se vo di Kepenuopfü mhodzü nu khashütuo shikecü, uthuo süsü u rüchü sekecü, sikecü puo chüwe. Süla kekhriemiako, thie uko UBC kehou hauha Kepenuopfü puo thuo sietse nu, puo mharhü puo ba di kehou hau pesieshü di puo zhapu chü vorzhie. Sükemhie di, thiedzü pastor chü vor züko Reverend Deo geinu sede di vor tsie pastor Visato ketso Kepenuopfü puo thuo puotei puo se puotei puo puo di themia hakoha liethomia hakoha bu nu uko pastor chü vorzhie mu Kepenuopfü mharhü nunu ler di pastor chü ba phre. Süla miapuorei kekrükelie puo la morei lekemo mu by chance nunu morei by accident nunu vor di pastor chü ba mo we mu hakoha peteko Kepenuopfü thuo keseshü kemo sie themia u zokecü la mha responsibilityko mu puo dutiesko le votuo liro themia kitsa tie tupfü mu pielie kenjükecü süsü vor puotei pete nu sü ze kese baya zo. Derei ue Kepenuopfü mhathokecü la, u rei Kepenuopfü pele mu Kepenuopfü ki cha mu Kepenuopfü merü bayakezha, Kepenuopfü chatha süko sü pfhü di Kepenuopfü geinu rülilieya, Kepenuopfü thuo kekuo khapie u tsüya, Kepenuopfü thuo mhasi khapie u tsüya, Kepenuopfü thuo u chatha se mu u rei süko sü se di u chathakeshü süsü la nu u thie ketso shierei, uko pastormia hako zo shierei Kepenuopfü lietho chü ba zo we kecü süsü nieko bu lesson ze. Uko pastormia lietho mu puo kelhou, puo tha hauha value chükecü, mu hauha acknowledge chükecü, hauha meyie sekecü, uko kepu shierei pu la ba, süla mhanu no hauha le tsoya mo liro, uko keze chütuo dzü khe. Sü chüshücie, mu süsü die ze chüshücie. Hauha no pastormia rhukeba morei mhapuo nu kaketa ba mo, morei pastormia rhukebau mo di, no puo thau puo cieru puo bau ndie. Süsü rhukecü la zo mu süsü Kepenuopfü la chükeshü süsü, no themia la mo di Kepenuopfü la chü bakecü. Kepenuopfü lietho gei chükeba süsü Kepenuopfü gei chü ba. Süla hakemhie di we, u tho, u zha u mese u kitsatie chükecü süsü Kepenuopfü süsü uko kinu chakeba süsü rübei zo we. Süla sincere appreciation haikecü puo leshütuo liro, secure car bi mo, derei car tuo puo pie u tsükeshü, morei mobile nu text puo chüpie u tsükeshü, sü zo shierei, u khruohi thorya. Financially mhakro puo nu no thuo mha kevi puorei u gei chüshünyü, contribution puo nu, nu rhei puo nunu shierei u khruohi shünyü shierei sürei vi se zo. Morei no u thau reaffirm chükeshü ndie, chü kemetikeshü. Morei u kepezie die, n lietho la a nei baya ho, n zhapuko la a nou mvü baya ho, n geinu theja ngulie baya ho, Kepenuopfü mhitsie, süsü se di, no n dedication mu n concern süko Kepenuopfü khapie n ketsüko, süko sü se di Kepenuopfü zhapu chükeba sü geinu, u kikru rei u nei baya we. Mu süla, a hakemhiekecü puo, no n thuo n kelhou nu morei mhatho nu chü khrekelie puo nu zo shierei, n kenei mhatho sikecü puo chütuo liro, sü rei vi se. A thuo pastor chükeba teiki, u tsüphrümiako, UBC nuko kemhie di, themia kesithomia morei keneithomia kezhathomia sikecü tsa se. Mu u kemhiemia thuo u tsüphrü chü bakecü süsü rei le baya. Mu sizo shierei mha kevikecü mu u pastormia theziekecü hau nu keneimia rübei chüliekecü süsü merü morei vi. Morei keneimia la rübei zokecü süsü leta morei vi, uko kemhiekecü, a kemhiekecü miako uko tsiedo, uko donu shierei sikecü mia huo ba liro, kejümia thuo zo shierei ga khroyo puo zo shierei se vor di n pastormia tsükeshü, sü pastormia la puo mani thor ho. A sü sikecü puo zo shierei a rüchü thorya. Mu a sikecü puo nu shierei mha kekra letaya. Pastormia nieko thuo dojücie. Nieko puotei pete nu uko tsiedo deacon board chairman shierei di pu tha zo. Kehoue mha kevi chü sekecü süla a nei sü rünyü di a nei se ba ho. Derei mha kezhau mo ni mha kecüyo ga khroyo puo zo shierei ngulie di a nei zo liro, ei, kehou tsüphrümia samimia ndie, u mha kra mhasü puorei tuo mo. Derei ga khroyo puo zo shierei, pie a thezie shünyü di, Kepenuopfü zhapu la a thezie shünyü di, a chü kethepfu shünyü di khakeshü kedipuo puo mari shikecü a süsü rükra baya mu, a süsü rükra di, ai Niepuu, a hau ngulieketuo tso mo thor. A kediu pie hako zha chütuo ga ha. A kediu pie uko tsü lalie vituo ga ha. A süsü chütsolie kenjüte. Süla a kezhü di a chüliekevi liro Niepuu a uko la kecha chüshü morosuo ha. Sü a zha de hakecü sü lelie di tso mo zo shierei, a sikecü puo ngulie zo shierei kemekrieta mo. A sü kemelakecü la pu tha mo derei Niepuu la. Süla mha kezhau rübei mo derei mha kecü puo nu n pastor lietho mu puo mezhie rükrakeshü, sü ngukeshü, sü mehokeshü, kidipuorei pastormia chü kethepfu mu pastormia mha kekra morei no, pastormia ze di mha chükecü süsü mha kekrei chükeba sü rei vi se zo derei pastormia bu mha le nyü mu, pastormia chieshü nyü mu, pastormia chü kethepfu mu, puo rüchüshü nyükecü, puo bu mha le pesüshü nyükecü cha kevitho-u hau di nhiakecü a thuo a geinu sü experience kecü la a süsü pu tha we. Süla kekhriemiako, u pastormia khrie mu pastormia rhukeshü, hauha puo zhakhra ba mu hauha puo kevi ba se mu zhapu kezha chülie bakecü, hau nu khakeshü shierei theja ngulie ba chakhrie ngukelieu zo shierei puo rüchü thor nakecü, a thuo süsü mha puo feel chükecü, experience chükecü sünunu se nieu ki pu thakecü zo ho nie. Okay, süla uko bu nu u pastormia kekhrie se di u pastormia rhuliecie, le kekreiliecie. Süsikecü süsü Kepenuopfü kepele nu no n thuo n khapie puo tsükecü, puo rhukeshü. Bible-e uko bu nu u krütamia die zelie, mu u khapie se u krütamia tsülie nukecü süsü pukeba a süyo sürübei pemvü di pukeba süsü zo. Süla sürübei mo di pastormia la kecha chükecü hauha rei meyie se. Pastormia encourage chükeshü, chü kethepfukeshü, u hekeshü, süsü meyie se. Uko a khinhie ke, mha puo pu thate, mha kro puo pu thate. Derei u pastormia zo shierei themia phre zo. Laki puo u cha rei mezhie batalie vi, kechükenyü rei chü batalie vi, laki puo mhadzü rei batalie vi, laki puo metsü rei batalie vi, laki puo u cha mezhie rei batalie vi ndie. Sikecüko nu puo zemia puo, puo liethomia puo, puo deaconmia puo, vor puo chü kethepfukeshü, morei puo tsüphrümia puo zo shierei, vor di puo khruohikeshü, puo la kecha chükeshü, sü puo khruohishüya. Uko süsie mha puo, nieko kehoupuorei hako la sü chü lho mecie derei mha puo lesa a nu vorkecü puo liro, uko laki puo le mo di, u pastormia rei tha mele bataliekevi, panya para bataliekevi, morei ba hurei, uko mia krünuoko, u nuonuoko mhodzü nu, u nuonuoko khieki, u pastormia ketha chü, morei u pastormia tha melekecü, morei u pastormia gei rünu kemo mu, pastormia rüdiekecü die, haikecü zokecü u nuonuo ki pusuo tuoliekecü, a süsü le ba kramonyü, u nuonuo mha kecü sikecü puo rünyülie shierei, nhicu ba mu mha puo rünyükelie süsü, u gei u melou nu mha kro puo tuo sikecü sü, u gei tuo siketa süsü rei neiya. Süsie u thuo ngu bakecü kemekokecü la pu tha mo derei, u tsüphrümia u nuonuo ngu ba mu u diepu die süko u keleu nunu mha kropuo, u krünuo u gei sikemhie baya, u liethomia gei sikemhie bakecü rhei kropuo rei ngu da zaliekecü sü chülie, Kepenuopfü mo derei, u sikecü kropuo rei ngulieliekecü, ngu ba bakecü süsü chü bakecü sü chü. Süla hakoha menuo se morosuo, no n pastormia la mha kropuo nu n krukemo rei ngu liro, no sü khrie morei vi, vo di sü puo ki puwalie, puo chüwalie, derei n thuo, no n thuo zo vo di menuo di puo rübei bakecü teiki nu puo ki puliecie. Pastormia zo shierei themia zo. Ukepenuopfü mo, mha pete si tsi molie mo morei vi tsi molie vi, puo ketha chü rei balie vi, derei süko sünu, uko bu süko sü lelie morokesuo süsü, uko peteko gei ba nhie kecü la a süsü pukeshü zo ho. Okay, a pukeyie thata mo nhie, derei mha süsikecü kropuo, a nu ba mu süko sü se di keze kezakeshü sü chüshüya. Pastor ha, uko puo mha puo pukeshü puo nou nyü be kezashüya, kehou mhitsieu ze di puoe mharhüshüya, mha kropuo se di, vor meetingko nu rei pushüya, mu kehouko nu rei kepushü mu zhapu chüshü mu kezashüya. Mu süko nu uko kehoupuo zo shierei, we involve chükeshü, kehou ministry nu shierei participate chükeshü, mission mhatho nu rei participate chükeshü, hakoha zo shierei kehou pastormia chü kethepfu thorya. Mu süla no n commitment süsü, pastormia pelekeba, trust chükeba süsü demonstrate chükeshü, n kelhou nu, n mhatho nu, süsü demonstrate chükeshü, süsü rei pastormia khruohi thoya. Süsie uko pastor mu puo kehou nie donu zo shierei practical nunu uko mha hakoha chüshü morokesuo, süsü uko peteko gei rei ba. Mu süsü a kepu shierei pu ba derei, kechakechü nu shierei, puo support chükecü nu shierei, puo ya piekecü nu shierei, puo sie thakecü nu shierei, puo bu pesiekeshü, Mosa mu, thiedzü Mosa teiki zo shierei ndie, uko a süko puotei tsakecü süko kepu lhote. Krütamia kenie bu puo bu pesiekeshü sünu uko ruopfü rhü nu zo shierei uko, terhü nu zo shierei süsü kuokelie, Kepenuopfü khashükecü süsü pu, sükemhie di puo supporter ba morosuokecü, pastormia sükemhiekecü süsü bayawe. Süla n diepu nu mu n mhatho nunu süsü thashü morosuo. N mhatho mu n diepu nunu thakeshü süsü, no genuinely, no n pastor support chü bakecü süsü thashü bakecü la pastormia sünu puo neilieya, puo chü kethepfulieya. Uko pastormia labour chükecü, kemezhiekeshü, ziekeshü, sünu Greekmia die nu kopiao kecü puo nunu se par si. Mu sünu pastormia a khenü pukeba kemhie di, puo nie mu puo zhapu chükecü, puo kesekecü, puo lesson kesekecü, Sunday metsi puo zhapu chü bakecü nu, puorei puo niekecü tei rei zekeshü puo khra puo nie di. Puorei süko sürei kese baya, zhapu chükecü nu shierei, mia pethakecü nu shierei, Kepenuopfü die si phrü le pesü mu dodzükecüko nu shierei, puo preparationko nu, ruopfü kekuo rei se morosuoya, puo mental intellect zo shierei se di puo dodzü süko sü chü morosuoya, kecha rei chü morosuoya, kecha rei chü se di Kepenuopfü puo chükeshü puo hükeshü puo chathakeshü süko sü se di hakoha u dodzüya. Mu süsü se di puo zhapu chükeshü nu, puo petha ketidzüko, puo toukemoko, kekrükecüko, mu vikecüko, ketholeshü nu u chatha süko sü pie se u chatha mu u ki pukeshü süko sü chüyawe. Süla sünunu uko ruopfü nourishment, spiritual nourishment, uko va chükecü, uko thekiekecü süko sü ngulie ba mu, süko sü geinu u va chükelie, u khruohikelie süsü chülie ba mu, doctrine, hakoha se di kehou chatha, kehou khruohi mu kehou bu süko geinu sürho ba, kehou thekielie ba, kehou bu sü geinu memialie ba mu, Kepenuopfü zhapu chülie bakecü hakoha ngulie ba. Pastormia liu sü puo lietho zo. Lacü di lie nu terha nu mhachüketuo süsü mo. Süla uko sünu, pastormia hade puo tension rei ba seya lakipuo. Lakipuo, mha puo, puo workload rei krathorta liro, themia ki rei pulie suo, pemia ki rei pulie suo, puo zuo ketho ki rei pulie suo di, süko sü kro puo liro tupfü di puo Kepenuopfü rübei ki, puo mezhie melo, kecha chü di Kepenuopfü ze kerüchükeba nunu Kepenuopfü puo chatha puo rüchü. Mu Kepenuopfü thuo puo khruohi lakeshü, süsü chükelie, chülie di sü geinu puo nu lu lakelie süsü chülie mu kekhruohi süsü nguliekecü süsü chü. Süsie uko pastormia tha hau hanu lakipuo, kijü nu shierei morei tsie bahurei mediako mhie züko nu ndie, pastormia lietho mu lietho tha hau ha rei yapie morosuokecü, hau rei support chü morosuokecü süsü le morosuo nhiekecü a sikecü puo, a hau kesekeba tei ndu geinu süsü le vor. Mu süsü liro uko tsie media ki viral se di mha puo ta bakecü puo, NLTP issue puoe ta se ba chütuo ki. Mu sikecü puo chükeba hau nu, kehouko rüdie, liethomiako rüdiekecü süsü rei, sikecü puo nu ta se bakecü süsü rei ngu ba. Mhanu association kekreiko, uko ABCCko kemhie di Aruka camp hauha chülie liro zukrie, issue hau nu mu problem hau nu mha kekra khruohilietuo nhie kecü süsü le ba mu uko tso mo, uko rei tsierei chü vorkezhü donu chü kehie sa morosuo ba zo. Tsierei mha kekra nu, tsierei tupfü mu pie se morosuo ba mu ta sa se morosuo ba zo. Derei tsie ketso zo shierei uko Aruka camp nu zokecü we thepfuko, zukrie problem hau la zokecü we mha kekra chü ba zo. Mu Niepuu pezie ba hauha la. Uko kevi kekuo nunu mo, derei Niepuu thuo uko chathashü uko khroshü di mha hako chükeba süko sürei, chü ba zo mu Niepuu bu mhatho hako geinu tsierei puo zhapu chü sa morokesuoko nu, u ABCC se di puo zhapu chüzhü zo thie nyü kecü u kecha, u kemerü sikecü puo mengu bakecü la, le bakecü la se kezashü. Verse 13-u nu, uko, u kesürho krütamiae, u puo kehou chathakelie, thenu kerünuo, kekhrie mu, catu süsü se di mhachüshüya, mu mhapushüya, mu thakie kevi chüshüya, mu süla ruopfü nunu mhachükeba, puo kelekemedoko rei sürho sürhei, dietho miatho, mu kituo nu le, Khrista geinu kituo nu le, puo chü kerünuo pie se, Kepenuopfü tsükecü kelhou süsü ngukeshü teiki rünyükecümiako, kehou tsüphrümiako süsü rünyüya. Sünu uthuo u kejo rei silieya. Süsie sünu krüta chükeshü süsü medzi nyüya, süsü die ze chü nyüya. Mu sünu uthuo u khashü nyütaya. Di sidi krüta kevimia sidi mha pepikelie, mha kekhaketau mo di, menuo di Kepenuopfü mhasi, Kepenuopfü chatha, Kepenuopfü zhorüli, Kepenuopfü medo nunu, ketholeshüu medzi di sidi mha, tupfü mu pie mu petakecü sü chükeshü teiki, membersko zo shie süsü respect chülieya, u krütamia rei respect chülieya, sidi uko bu keze kevazhükelie, kekhiekelie, keze puo chükelie, süsü geinu unity-u vorya, mu sidi keze vi bakelie sü kehou nu vorlieya. Süla kehuonuo rhukecü mu krütamia rhukecü, hauha u merükelie, mu we u krütamia kedipuo pushü shikecü süsü medzi nyükelie, süsü rei Kepenuopfü Ruopfüu thuo puo mhatho chüshüya. Mu süsü geinu kevazhükelie hakoha vorlie di, sü geinu keze kevi mu keze puotoukecü, süsü krotho gei kemu, kelhe, kezie süsü parlie di, nune süsü vorliekecü süsü parlie we. Süla, unity is the fruit of mutual love and respect ikecü puo, haki hanu puo die cayie puo süsü ngukelie süsü chü. Mu kekhrie süsü u gei bata liro mia pete se u gei viketa kemhie di le vortaya. Siro mia rhukecü hauha ba liro differences pete rei chü kesürhoshüya, pete chü kemeneshüya, mu sü peteu vor kevazhükelie, mia puo mia puo ze kevazhükelie. Tsali kechü nu par die bakecüko par die peteko kemethalie mu puoe puo ze kevazhü, puoe puo ze kerei ba ba di pete keze harmony süsü parliekecü kemhie di sikecü süsü parlieya. Süla kekhriemiako, thie uko tsüphrümiako zo shierei u pastormia hakemhie di, u kitsa, u meseu, u part, u role-u kedipuo chü morosuo ba shikecü süsü chüshülie. Pastormia shierei thenu kerünuo mu dietho miatho di, u lietho nu u hie chü di, u kitsatie Khrista mharhü mu Khrista medo kemhie di lietho süsü chüshülie liro, uko süsü geinu kehou bu nu khrukhre baliekevi, kehou bu nu Kepenuopfü zapu chü kehie zhü zoliekevi, sikecü süsü u parliekecü süsü se di keze kezakeshü sü chüshüya. Thela nu a mhaca se süsü sa pu sashünyü ba mu sü liro, pastormia tsie melie ha u break morei kerüli tei sikecü puorei mengu baya. Mu sizhü zo shierei pressure kra thor bakecü la puo sü nunu tuo pataketuo chülie ready. Süsü sikecü nu bayakecü, tha nu bayakecü, nieko bu süsü krasünyü ca puo süsü. Ca kenieu liro, pastormia rei laki puo u zemia, morei u kromia, morei u kehou nu liethomia, krütamia phichümia kro puo kinu vo di, u mezhieko zo shierei, u kele, u keneiko zo shierei, u nousuoko zo shierei, u kereko zo shierei, ze se kezalie di, vo rülikelie ndie. Lu like, a place to go where he can receive grace rather than condemnation. Puoca vor lielie, morei u kemezhie mu u kere süko sü si di u tsekeshü, u chü kethepfukeshü, süsü mengu se baya. Mu sü se morosuo se baya, ca kenieu. Ca seu liro, Ukepenuopfü pastormia bu puo thuo puo rübei keta, puo rübei lonely keba, süsü Kepenuopfü puo medo mo. Süla no shierei a shierei, pastormia khrietho kevimia puo chüshücie. Pastormia chü kethepfushücie. Pastormia peza chüshücie. Puo dzie se chüshücie kecü, süsü ca se, a süko sü se di nieko ze kezakeshü sü chüshüya. Kehoue memielie mu puo kehou tsüphrüko vi kehie sakelie, süsü kirapuo nu par ga liro uko kepushie pu rei, krütamia puo thenu kerünuo se di kekhrie nunu mhachükeshü süsü Kepenuopfü Khrista kituo melou süsü se mhachükeshü geinu nune kepeleliekeshü u kenei mu kezekevi süsü vorlieya. Sükemhie di uko kehoupuo zo shierei thie ABCC hau chükezhü nu, we u pastormia appreciation isikeshü teiki u le pezhakecü, u honor chükeshü, süsie sü value chükeshü, respect chükeshü, süsü puo ma kenei puo kecü, süsü u kenei mhatho puo kecü, süsü uko la kinyi kezha puo puo gei bakecü, süsü ngu u neikelie, süsü le kekreikecü, mu süsü la nu uko rei Kepenuopfü thezie mu pastor thezie zhükecü, Kepenuopfü pezie chakhrie pastor thezie zhükecü, sünu puo pu pfükecü, puo bie pfükecü, süsü rei le di puo thezie khie kecü, a süsü thela nu sü se di keze kezakeshü sü chüshü mu thela nu uko ruopfü ketsatie, u liethomia rhukecü, süsie liethomia mezhie süko sü rükrakecü, süsie lietho tha hauha le kekrie mu hauha Niepuu kinu vorkecü authority süsü, Kepenuopfü thuo khashükecü süsü le mu sidi mhaca hakoha geinu kehou bu nu kezevi bakelie, kezemhie bakelie, khrükhre bakelie süsü chü kepelemiako bu zo shierei keze di huoniehuo geinu keze u nei bakelieketuo, u nou mvü balieketuo, kethezie balieketuo, Kepenuopfü zhapu kechü nu shierei kevi kekie, kerie nyü kekie di Kepenuopfü zhapu chü mu uko keze Khrista mo sü bu nu shierei vi kechü miemie, u nou mvü miemie, mu theja süsü se di uko vorketuo teiko nu shierei puo lie chüzhü zolie khie kecü sü se di uko tsiedo vorkebako pete ze kezakeshü sü chüzhü a therie nu pukeshü kemhie di puotei se cha za derei nieko mene ba di a die rünyükeshüko la nieko peteko rei pezie ho, Niepuu japie se nieko peteko chükelie chüliecie. Nko keze di tsali khu 126, Jisu a khrie chü la, hau keze kelilietuo, pete keze si thalietuo me. Tsali khu 126, Jisu a khrie chü la. Jihova bu japie nie tsülie mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo kenei zie pie nie meholie, mu nune pie nie tsükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Peteko pezie, balie di kepesikecü tei puo selietuo. Tsiedo Pastor Appreciation Sunday tei hau nu, u kehoue kekhrie mhathoko nu rei mu nie kechako nu, hieko pastorko mia pengouko chü kethepfu sekeshü la, peteko pezie thor ho. Ukepenuopfü kekie la, mu kehoue hieko le pevi di puotei hau nu, lietho kemeyie haikecü puo se hieko pelekeshü la, Kepenuopfü thezie kekra lho baya. Mha kekra nu u zha chü tsolie kemoko rei le di uthuo u pejo baya. Derei u kehoue puotei pete nu, hieko pastorko mu liethomiako la chasi bayakezha la, u kehoumiako pezie thor ho. Süla pastoral team sünu kehou pezie thorkecü pu lashüya. Kepethau Reverend Kele, n zhapuko geinu hieko chü kethepfukeshü la, theja ngulie we mu n pezie we, Kepenuopfü bu japie no, n kikru mu n lietho gei shücie. Kepesikecü, kiya la kepesikecü kenie ba. Kerieu liro vorkezhü October zha 23 nhie Thursday, ba 11 ki, u kehou tsüphrü chükeba Megotsolie Dolie puo kiya chütuo ba. Megotsolie liro Mrs Tinu Dolie mu Mr Siesilhou Dolie nuou te. Mu puo zepfü liro Seyekhono, Seyekhono liro Mrs Asunu Yore and late Mr Yosel Lütu nuopfü te, mu Seyekhono liro Kidima Baptist Church tsüphrüpfü puo te. October zha 23 nhie keba 11 ki, phidi Kidima Baptist Fellowship, Kohima PWD Colony nunu kiya zhoko kesetuo. Mu reception rei tsükhie nu batuo süla, kehoumiako bu unie la cha ba mu chüliekevi mia vor japie yasamia tsüshüciekecü se chashüya. Kenieu liro, u kehou tsüphrü chükeba Viketholie Vinol Sanyü. Puo liro son of late Mr Dozo Sanyü and late Mrs Khono Sanyü. Puo zepfü liro Abenla isi, Abenla liro Kohima Ao Baptist Church member te mu daughter of late Mr Temjen Peter and late Mrs Alila Peter. Viketholie mu Abenla unie kiya liro October zha 24 nhie, kedi Dolhou Garden nu, Billy Graham Road nu, ba 2 ki batuo, süla u kehou bu, teisozha mu puoteiko rei le ba di vor unie chü kethepfüshü mu japie unie tsüshüciekecü se chashüya. Kepesikecü kenieu liro, uko sales day committee kitsatie, dry fish committee kitsatie nu kepesi lakecü puo te uko, tsierei uko kho kro puo ze tsolie mo ba si mu uko profit-u zo shierei sükha ma za bate shie süla. Kehoumiako bu, pesakelieko nieko pezie rei kehou sie, pa kezhü ki, dry fish pesakeba kro puo pie sünu kecü se nieko ki cha lashüya. Seu liro ABCC Bible Conference liro vorkezhü October zha 18 Saturday nhie, Khodi Kigoma Baptist Church nunu batuo hanhie Reverend Dr Rachülie Viehinuo, Reverend Pelhousehu Belho mu Reverend Vilodi Sakhrie uko mia seko Habakuk leshüdau nunu zhapu teiko seshütuo. Mu hau liro vokenyümia kehoupuorei late süla u kehou sü chü di Bible Conference hau nu voshü kenyümia theza se di hieko liethoko kehoupuorei tsüshü rei vi ho mu vorkezhü Saturday nhie ba 9 nunu ba 3 ketso program hau batuo. Dieu liro KBCC krütako kehou vorkezhü Sunday October 19 nhie thesie ba 3 ki UBC nunu batuo. Mu u UBC nu committee board krotho kekreikecü nu krüta chü di tsüphrü chükeba pete bu puotei hauha le ba di KBCC krütako kehou nu UBC nu vorkezhü Sunday nhie ba 3 ki vor kepekro bishüciekecü se nie ki chashüya. Thelau liro kehou sie phichüko 60 plus senior citizenko tsali kedojü balatuo. Foundation Day la tsali hau, tsali kedojü hauha ba mu süla phichüko pete bu ba sünuya. Peteko pezie mu Kepenuopfü bu japie kerüsuo mhatho chükelie pete tsücie.